怎么样呢？好吃，谢谢。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman, aku mau bikin bakso lagi. Biasanya aku bikin bakso yang abang-abang yang di Jakarta ya. Sekarang aku mau pindah ke bakso Malang, karena bakso Malang ini juga terkenal loh di Indonesia teman-teman. Hari ini akan aku cobain sama orang China di sini. Ikutin cara aku memasaknya. Kita potong dagingnya dulu ya. Ini total daging 1500 gram ya teman-teman. Ada garam, gula, dan penyedap ya teman-teman. Penyedap sapi juga, kaldu sapi maksudnya ya. Nah, ini yang bikin aku praktis teman-teman. Bubuk bawang putih. Biasanya bakso itu kan ada bawang merah, bawang putihnya ya. Tapi kali ini bakso Lamongan aku bawang putih aja, karena aslinya emang bawang putih teman-teman. Aku menggunakan kali ini putihnya aja ya teman-teman, putih telur. Ini kuningnya jangan dibuang ya teman-teman, kita simpan aja nanti sore kita masak ya. Kasih batu es. Batu esnya itu 150 gram ya. Nah, ini dagingnya teman-teman mau aku keluarin setengah. Kalau semuanya aku sekali giling sama tepung ya, dia nggak bakal merata tepungnya itu. Nanti di luar kita baru aduk merata ya. Ada baking powder. Ini ada 1 sendok makan. Kita aduk dulu ya. Ini tepung tapiokanya ada 300 gram ya teman-teman. Kita aduk merata dia ya. Oke teman-teman, lihat cantik ya warna pink warna dagingnya ini. Ini mau aku pisahin dulu buat pangsitnya. Kira-kira 1 sendok makan ya teman-teman. Ada lagi sedikit buat kuahnya nanti teman-teman. Ini yang bikin gurih nanti nih. Kalau aku sama teman-temannya paling suka bakso, nggak pernah bosan kalau mau makan bakso aku tuh. Kalau teman-teman gimana? Bakso Lamongan aku ada pangsitnya juga teman-teman. Ini pangsit ini teman-teman, Aileen anak aku paling doyan. Tapi kalau bakso dia nggak doyan, kurang maksudnya. Kita goreng pangsit ya. Kita tunggu dia sampai kuning emas ya teman-teman. Ini masak bakso ini teman-teman, kita harus memakai api yang paling kecil biar matangnya merata ke dalam.
Ini ada bawang putih 11 siung teman-teman. Ini buat kuah bakso ya, bawang putihnya. Ada garam, penyedap, dan merica. Ini ada daging bakso yang udah aku giling tadi teman-teman. Kita buat kuahnya biar makin gurih. Kita larutkan pakai air, langsung masuk ke dalam kuahnya ya. Kita masukin bawang putih, bawang merah. Ini kuahnya ini kita tunggu sampai mendidih ya, sampai putih warna kuahnya itu. Kita masukin bakso yang tadi ke dalam kuahnya ya teman-teman. Ini kita tunggu sampai mendidih ya kuahnya. Ini aromanya wangi banget teman-teman. Kita icipin ya karena udah mendidih. Wow, mantap. Kita angkat dulu ya. Wow. Ini penuh banget teman-teman. Semoga laris manis dia nanti ya. Nah, ini mie-nya, mie kuning sama bihun aku campur. Nah, di sini udah ada toge, ada sayur, semua udah lengkap di sini, teman-teman. Kita masukin ya. Ada toge juga. Ada sayur. Bakso Malang datang teman-teman. Ayo mari yuk. Bismillah. Wah, angin kencang. Sebagian udah aku bungkus ya. Sebagian di dalam mangkok. Tintin, mari teman-teman kita jalan ya. Angin kencang banget di sini. Jadi setiap hari itu berbeda cuaca di sini teman-teman. Kadang-kadang nggak ada angin, kadang-kadang angin kencang. Nih hari ini angin kencang, kemarin nggak ada angin. Tapi nggak apa-apa ya. Hari ini kita makannya berkuah yang hangat-hangat. Yuk, jalan yuk. Selamat datang Food Truck Santi di China. Ngeng. Teman-teman, hari ini masak kue tiaw kuling, ayam kuling, bakso malang. Bakso malang 是印尼的啊，地方是马浪是吧？马浪地方的这个牛肉丸啊，12块钱一份儿，其他价格不变。还有teman-teman玻璃玻璃。啊，那个，来一个鸡腿，然后来一个牛肉丸。这个鸡腿大点砸了哈。有人订啊？是你是啊？有人订我吃什么？我到时候给你送过去啊！有人，我吃。哎妈，敢给大哥动动吗？动不动呗？还没开张我就吃。udah ada yang mesen nih teman-teman. Aku pikir Pochi itu tadi bercanda tau. Aku pikir
mau ayam goreng satu, bakso satu katanya. Kita kan baru nyampe, dia nggak lihat HP juga kan. Aku pikir dia mau makan. Tahu-tahu ada orang yang pesan. Nah, aku tanya sama dia. Oh, tunggu. Ya ha. Ini juga, Ma. Ini tiga. Mama yo kang lai. Oh, kamu ni sama orang ni pun lai dah. Sama. Lai dia apa ni tu? Nyuruan. Ayo pia dah nak. Serta, cekok nyuruan di mie. Cekok lai tu cekok. Ah, ika. Oh, ika. Alah. Ini juga dah serta. Hao.是30哈。这里12 24 24对30。先给他发过去了哈。嗯，好。是有人订的啊，是吧？没有，我看他那个群里发完了，我就赶紧来呀。你想吃？要不然一会儿又该忙了。这个不多，我今天我这就十几份。我看你写13份是吧？对。鸡腿等一会儿啊，然后再过个半个多小时，再过一会儿可能真没有了，因为我刚刚还有人要订。然后再过半来小时，我们就没有时间了啊！您拿着就真好，这两份那个牛肉面呗，牛肉丸呗，还有一个鸡腿，但还有一个鸡腿。把你买那份撞了吧，嫂，然后我给他送过去鸡腿。好嘞。那笔记。你一个，哈哥。对，一个。再来哈，嗯，哪个砸的大嫂了？都一样是不是？一样哎，这看砸的都挺大的。送过去了啊。嗯，好。啊，在这里面，万福龙健身会所。我说过来一位。我过来看一人拿去了，一人走了。那个4:30要一个牛肉丸。嗯。4:30牛肉丸一份。panas panasin juga, kuali ini. Ini kuali atau teflon atau apa namanya ini teman-teman. Yang jelas ini tempat masak kue tiaw aku. Apapun namanya, ban kalau di sini ya. Jadi seban lah, misalnya apa sih?叫什么名字吧？铁板，铁板是吧？铁板，对。kalau bahasa Indonesianya aku nggak tahu. Sombong ya aku kalau gitu teman-teman. Emang aku nggak tahu bahasanya. Ni hao. 这是印度尼西亚的小吃，今天有这个炸鸡腿，还有炒河粉。这个是那个牛肉丸，牛肉丸这边配菜放的粉，丸子在那里边。这丸子看吗？你可以看一眼，这么瞅一眼，这是自己做的。嗯，这是自己做的牛肉丸。哎。看一眼，这个很好吃。要吗？要一个。要一个，好。那鸡腿吧。鸡腿，好嘞。再要一个牛肉丸吧。这个东西不是挺火啊？你知道为什么买吗？我看它长得香。这个挺好的，你这中国吃不着。香。尝一尝。多香。这俩嫂子。印尼人。哎呀，我看长得透支。你也漂亮呀。鸡腿是6块，这个是12、18、嗯。这个东西啊，是放在里面吃，然后那个辣的，它有辣椒很粗、啊。自己掉啊，它、啊、有粗。哎，你这样吧，你俩都弄俩搁这儿待饭吧。在这吃啊。啊，搁这吃饭，你知道为什么？啊，为什么？我这要拿回去的话，妈又说带小垃圾了，就不能拿回家。这个不是小垃圾啊，这个东西吃饭也是自己做的，一点就是送东西。你就给这里边。搁这家逮了吧。啊，晃了晃了也逮啊。这是祖上没逮，你咋做的？不用，你就搁这逮就行。这个打开，我送给他。那架可以架里边。拿个这逮，是不是他们还在看有没有人？好，行，可以。啊，哎呀妈，这行。
这是炸的牛肉馄饨，也是那个牛肉丸做的。牛肉馄饨好吃啊。你喜欢甜一点吗？不要甜的，不要太甜，就正常就行。怎么样呢？谢谢。是吗？makan berdua dia teman-teman. Bisa cuci. Bisa cuci. Tang tang 那个牛肉丸，牛肉丸好吃。还有那个馄饨啊，那馄饨炸汤汁也好吃。汤挺好喝的。对，这个东西我而且我们不汤好喝啊。这汤炖了挺长时间的。怎么样，帅哥？怎么样呢？好吃。谢谢。这是他们那个印尼的做法。啊！啊，你们这还有炒河粉儿？有。对，炒河粉儿也是那个印尼口味的，它那个。是咖喱吗？印尼是咖喱吗？不是，有咖喱，有。还印尼？印度尼西亚。这跟那个马尔代夫那是一个地方吗？巴厘岛你知道吗？巴厘岛。巴厘岛你知道吗？啊，巴厘岛我知道。嗯，是印度尼西亚的。啊，走了。哎，好，那走。拜拜。diam-diam belanja dia teman-teman. Kalau bawa ke rumah katanya mamanya udah siapin makanan. Dia nggak boleh makan jajan-jajan di luar sama mamanya katanya. Semua bocah. Eh, tadi mama puyang sampai tong si Wei Mian. Tahu tuh mua-mua. Kayak hanci dia ya. 你好，这是什么呀？这是印度尼西亚的那个牛肉丸，这里面是放着面的牛肉丸。那个里面是牛肉丸，这个牛肉丸，你可以看一下，这样的牛肉丸，来一份牛肉丸吧，来牛肉丸，还有别的吗？还有那个炸鸡腿，还有炒河粉。这个鸡腿怎么卖？6块钱。好，我来几个。再来个鸡腿呗，炒河粉也好吃。那就尝尝呗。再来个炒河粉呗，河粉要不要辣？不要了。哎，我不要那个盒子，再给我来份牛肉丸。这牛肉丸。嗯，好的。这个要4个，5个，来5个吧。拿5个。嗯。这些多少钱啊？一共54。好。鸡腿是6块钱一个，那个是12一份啊。扫给你，我走了啊！哎，好，谢谢你，啊、拜拜。看看这儿有这个炸那个鸡腿儿、炒河粉，这都吃过是吧？还有那个牛肉丸，还有牛肉丸，弄两个鸡腿儿的。两个鸡腿儿啊？鸡腿啊？这牛肉丸也好吃。你都问问他。啊。等一下，打电话。打电话。好。这儿。这是什么？你能带几个？操，带一盒，带一个。一个够吗？一个不够。一个不够吃。还麻烦不来。麻烦不来了，那么烦。我来2个。两个。两个。两个吧。啊，两个啊。两个，两份牛肉丸嫂啊。嗯。这个嘛，3份吧。3份啊。那这个几个鸡腿？鸡腿你能带一个？鸡腿来。放个碗这次多钱？这个买了，对呀，买了吃不足饭了啊！4个12块钱一份，4×24，加那个两个鸡腿啊，这是十二一个，是不是60？我算算，四吧，我算60。那一个单独放的呗，这是一个单独一个的哈。对，好，你给我啊，鸡腿行吗？放那边。对，好，辣椒都给我，放里边，放里边，对，放了呗，就放里边，看一下，有辣椒吗？底下。有，里面有辣椒，筷子有哈，有你说记记，这记下来，好吧，哎呀，好碎片了，碎片儿，
多香啊！早着呢，谢谢啊。好了，你就啊，那样，总经理。你好。炒粉弄进来。炒粉进来。今天还有那个牛肉丸，牛肉丸也挺好吃。张花要不要辣？啊？要辣吗？不要。Walinya susah panasnya teman-teman. Tadi udah aku panasin, tahu-tahu orang nggak ada yang pesan kan, jadi dimatiin. Situ aku ngobrol-ngobrol sama adek aku hidupin lagi. Tahu-tahu ada orang kan, tapi tetap aja nggak keburu gitu.这个状的就是牛肉丸，对，这是牛肉丸。它这个东西放在这里边，放在这里边，放上那个辣椒，慢慢往里吃。它的丸，它这个这牛肉丸也挺好吃，是那个没有酱，酱，酱，酱或者是酱油酱是不是？没有酱，没我就牛肉丸没有酱，没有酱，没有酱，没有酱，那一个，你辣一份呗。稍微弄点其他的，放酱的。放里去，那个是什么？那个是咖喱，那个有酱黄这边。啊，对是吧？我吃过酱，上好。这个汤好吃，你看你现在尝尝汤，不行的话再加点辣椒啊，辣椒。是不是那个这个丸牛肉丸啊？啊，对，我知道，我看那天吃的挺好。哎呀，我记腿上你泡一下啊。谢谢啊。慢走吧。你好，有牛肉丸，还有炒河粉，炸鸡腿。哦，这仨儿都过来了。嗯。要一份。要什么？要一份。这个一份啊？三个都一人一份啊？好，河粉要不要辣椒？啊？要不要辣？那少放点。少放一点。好嘞，稍等啊。好，谢谢。二十八，我要一份28哈。对，26，不是28。这个是，啊，对，牛肉丸是二，不好意思。28，好等啊。哎，我的钱呢？钱好，哎，不好意思，少。里边还有吗？有。给我炸两个呀。你是，你要热吗？凉吗？这个有一点凉，可能了。哦。我看，就这两个呗。对。我炸一下吧。炸一下。嗯。好。两个多少钱？两个12块钱。12。哎，拜拜。拜拜。拜拜。帮我打包。订牛肉丸是吧？就订的，我先你等你来再给你装，只要火上那个就装上就行了。啊，好，好，稍等啊。对，啊，这个给你好了，这大家不动，他俩那不还有鸡腿吗？是不是？对，大家鸡腿。这给你吧，还。多少钱？这个12。12块钱。再装一份，你叫火。把火装一装。
这边那个车，你去尝一下烫好不好啊？不好的话再加辣椒进去啊。嗯，放里面吃。好，谢谢啊。啊，不客气。谢谢。啊，过去了。嗯，好。谢谢哈、啊，我撒了撒了，不弄你了。嗯，拜拜。Lucu juga vlog sih teman-teman. Tadi anak-anak dua ya, berapa duit ini semuanya? Kue tiaw satu, bakso satu, ayam satu. Aku bilang 26. Aku lupa bakso aku 12 satu porsinya. Bukannya 28 katanya. Ya itu gunanya sekolah ya. Itu anak sekolah kayaknya. Udah salah segitu. Oke lah teman-teman. Kembaliinnya nyilip juga duitnya 20 perak, 25 perak itu. Imo maksudnya. Kalau di sini Imo namanya. Tao ke hei shi fao zhe. Mio a. Sao tong a. Yo la. 我是不是好几天没吃炒河粉？你没吃饭吗？我好几天没吃。嫂，你这个牛肉丸还有吗？有。油的话，那个一样来一份儿。那个河粉的话是味大，把、嗯啊、那个再一份儿，然后来一个咸粉儿。他那个等会儿也送过去。你送啊？嗯、是装店的女吗？不是，是个男的。真的？我去，你住？嗯，去吧。你我告诉你，那边那家没衣服的，难做没难做。好，我看看一下。你不可以说给你哥啊！啊，你好，鸡腿，有这个，有几个？一个，一个。还有什么？还有牛肉汤、牛肉丸。好，要牛肉丸来一份。好嘞。啊。河粉炒一份。河粉炒一份。好。等一下，高分可刚才你订啊，一起住的。对，一起炒吧。我寻思把我这份给他，我都不行，我想吃。那你就给我呗。你着啥急啊？我那份两个鸡蛋。两个鸡蛋。哦，我给你两个鸡蛋。哎呦，给他锅，你还俩鸡蛋？大龙他说，然后我送两个鸡蛋给他。你送两个鸡蛋给他。嗯。鸡腿6+16+1228。拿来。喂，太恐怖了，我去。谁吃呢？你不抱歉呢，他们。你们现在要得操心，你们想想吃下。你去吧，抱歉。哎，都是女的养活你们，你知道吗？没有干活，男的没有干活。哦，我不能直接去那边。我也不能去。不行，你可以去啊。哦，这样啊。啊，那边是女的养的。啊，女的养家。奇怪啊，又养又生的，太可怜了。他们女的累。嗯，就我们辛苦比给他们了。嗯、不要感觉我们的体力好累好累啊！啊，这是一个在东北这块的女的地位高。是吗？嗯，南方的就不行。南方不行。嗯，人家那边打工就会发现，但是那女的就思想是和这边人不一样。在这里辛苦你啊！这边的女有福。这里女有福。哦，这块的女的有福。dengan kata teman-teman， 这边都是听我阿姨说的，东北就这样。对，我也喜欢呢，因为东北的男人他很温柔和你，知道吗？和老婆我的意思啊，很温柔。因为我感觉我老婆也是那样的。是这样啊。不管怎么样，在家里外面呢，多厉害，回家都老实。嗯。在老婆跟前啊，都可老实了。就你说话再不愿意，他不会想玩玩的呢。对。这个蛋很好吃，嗯，看着就有食欲的东西。这里的牛肉丸的印度尼西亚啊特色，谁都喜欢吃啊。它有好几种的牛肉，这个是，这个是哪里啊？什么？这里马郎啊，马郎，印尼马郎的。白素好，慢走。嗯，谢谢啊。没有，哎、
这个我送过去扫啊。嗯，去吧。我回来接的。嗯，好。不对呀，不是你们不是要去送吗？啊，算了吧，你自己吧。Barusan teman-teman mie sama kuah baksonya kenapa disatuin? Karena aku bungkusannya habis, jadi nggak apa-apa segini aja ya. Jadi sedikit dibungkus pakai kuah sekalian juga nggak apa-apa. Karena orang di sini nggak ada yocho, apa namanya yocho bahasa Indonesia. Nanti ditranslate aja deh. Kapan pulang? Tunggu, makanan aku masih ada. Aku tahu luar udah gelap. Lu bilang lu lapar. Aku gak kuat lagi. Apa? Kamu lapar? Oh, ya udah. Mimpai lah. Pocie, Pocie, 我们回家吧，这里剩啊，我们呢是吧？嗯，不是你啊，你吃饭呢？吃饱了，吃不下了。嗯，是送给刘德清给他们上课吧。Teman-teman, ini makanan aku agak sisa sedikit ya. Kue tiao cuma setengah habisnya. Ayam ini sisa dua, bukan sisa ya. Ini buat anak aku karena ini janji aku kemarin sama dia. Nah, kalau bakso, iya sisa. Ini bakso ini yang akan dimakan sama keluarga aku malam ini. Karena aku belum masak kan, jadi bakso aja dimakan. Yuk, balik yuk. Lapa, kamu makan ya? Oh, bentar. Mana baksonya? Saya sendiri ambil. Oh, bentar. Masuk camping ya. Ya. Ini pekerjaan aku setiap hari kayak gini, teman-teman. Cuman yang kayak gini jarang aku lihat sama kalian. Bisa dibilang gak pernah dilihatin ya. Halo Yang Yang ya. Lain lah. Wah sih. Hari ini ya, dengar ya, ada bakso ya. Jadi hari ini saya juga makan ya. Makan sama Indomie ya, sebalunya, tunggu baksonya. Oke. Lapa Pak, Bu. Kita udah nyampe di rumah teman-teman. Hari ini ya, makanan nggak semua habis. Ini bakso suamiku mau makan katanya. Yaudah aku bawa, cuman ada 3 porsi sisa ya. Kue tiao sisa setengah bok itu teman-teman sayurnya. Sudah. Tua lah. Jadi kue tiao sisa setengah bok, ayam sisa 2. Ini permintaan dari anak bujangku kemarin. Jadi aku sisain 2 potong. Nah. Ini ya bakso ya. Ya rasa kuahnya, rasanya daging durang sapi gitu. Terusnya. Bukan benar. Terus bakso ya. Terasa dagingnya, bukannya tepung. Tepung. Masa okay. Pakai debu aku masak teman-teman. Berapa cek, Pak Cek? 450. 450? 450. Wah. Ini 450, berarti 900 duit hari ini dapat sama aku, teman-teman. Sepi-sepi duit lumayan banyak loh dapat, karena bakso aku 12 satu porsi harganya. Kamu lumayan suara, kamu suara yang mahal sih, kan? Mahal mah? Enggak lah loh, kok. Aku nyesuaikan sama produk yang aku beli lah. Kemana apa itu acara pasiennya? 13 yuan apa itu? Mie ayam? 13 块钱, 所以 什么东西啊? 忘记了, 13块钱是什么我们买? 很贵吗, 老公? Mahal ya? Mahal. Kata suami aku mahal aku jual makanan hari sekarang teman-teman. Enggak lah, aku menjual makanan itu sesuai dengan porsi harganya, sesuai dengan barang yang aku beli di pasar gitu. Sofan pekanan sesang kue. Kemana 13 yuan satu porsi kan? Kamu ketua. Bukan sofan itu, bukan nasi goreng, Pocie. Nasi goreng? Bukan, sofan 13 yuan. Iya. Sama? Iya. Wang jiwa lah. Kamu di kampung ketua, nasi goreng ada 13. Siapa nggak ada?
Yaudah teman-teman, kayak ginilah keadaan kami sekarang di sini. Nggak kayak biasa dagang itu. Perlu dengan perjuangan yang keras kami itu berdagang sekarang karena dingin. Terus orang nggak ramai seperti biasa. Itu tantangan buat kami sekarang itu. Yaudah, cukup nyampe di sini video hari ini. Dan assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye.